Calino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Jay and Chica Reon, Jocelyn Evaristo, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ched Alfonso, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Tess Calma, Teddy Calma, Edelmira Kayanan, Edelrina Eduardo Calma Jr., Sikat and Almario family, Juancho and Angelita Roque, Jeanette and Zaira Roque, David family, Albert Hinco, Pablo, Julita, Eduardo, Jesusito, Paulito, Jimmy, Rosario, Edgardo Gaza, Giao family. Para king aldo ning kebaitan diri Cristeta Regala, Remedios Ocampo, Rodolfo Mungcal. Para king safe travel dari Edsel David, Romeo and Lydia Cancio. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Junior Kayanan, Patrick Miguel, TJ Castro, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, PJ Folintan, Joshua Angeles, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Kotek, Rosel, Eric, Freddy, Froilan and Jane, Fritz and Tina, Ivy and Froilan, Jean and Doming, Kate and AC, Apoles and Randy Sanchez, Edgar Parbo. Para king malaguang kapaldanan di Consuelo Jose, Francisco Hinco, Josie Hinco, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Olivia Hunt, Alfredo Kayanan Jr., Ines Gozum, Norma Gueco, Terry Davis, Cesar Biscocho, Carmelita Manlutak, Almario Manlutak, Ernesto Bolos, Gilbert Ginto, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Eddie Gilas, Niña Ley Gonzalez, Jose Romero, Chona Malyari, Hil Alena, Mercy Alena, Jesus Calaguas, Clarita Capulong, Santi David, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Arlene Cunanan, Banjo Serrano, Maria Castro. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Benedicto, Arsenio Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Epifania, Maria Hinco, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Ramses Tala, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Eduardo, Valentina Parico, Eustaquia Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Rosalinda, Serafin, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Consolacion Romero, Priscilla Toledana, Armida Caponpon, Cornelia Segundina Sita, Herminihildo, Julieta, Alejandro Denison Raval, Francisco Domingo Senior, Conrado Ocampo, Raquel Ocampo, Ernesto Alfonso, Amado Ramos, Eduardo, Felisa, Brigida, Julieta, Job Carel, Joan Clelano, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Uring, Santiago, Kerning, Sevilla, Eduardo Senior, Lucina, Getulio Calma Senior, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon, Claudia, Nicolas, Apolonia, Herminio, Herminihilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Gloria, Martin, Manalili, Sunny Diaz, Elena David, Coronel Senior, Roberto Sahagun, Pedro Salonga Junior, Pedro Senior, Adrian Dolores, Romeo, Carmelino Mañalac, Regina, Prince Char Mañalac, Alfredo Senior, Belen, Alfredo Junior, Florentino, Florencia, Agustin, Amalia, Leonora Sunglao, Celedonio Manabat, Adelaida Febrero, Priscilla Roque, Carmelino, Alberto Roque, Rodel Maglaki, Jacinto Marcelo Junior, Dolores Molano, Carlito Manguera, Sean David, Eddie, Offering, Adolfo, Carlos Ocampo Senior, at ding anggang kaladwa king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung Miyerkules de Ceniza, pagmulan taya ing 40 aldo pamaglakbe tamu king ilang, pamangilala king bie at pamaglakbe ning pusu king katahimikan, pamanyawad kapatawaran at pamanyisi karing kekatamung kasalanan. Panaun ning pamagbalik lub. Kaniti pung 40 aldo, agkatan na katamu ning Ginu ban ibuklat tala ring pusu tamu king grasya ning keyang kapatawaran at pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning bie at Ibpa ning pakalulu, pagnasan mung maging malaya ring sabla mung tawan, at mibie-bie anting banal mung balayan. Kaniting panaun ning Kuaresma, ipanalangin mi keka, kalagan mu kami king buklud ning maimut ming nasa king dangalan at upaya, king pibandian at kusuelu. Ipayabut mung mibie-bie kami king bie ning Anak mu, king pamanyuyu karing kapara ming tau, at king pamiparangal keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Joel. Oneng agyang ngeni, nganing Ginu, sumisi kayu at magbalik lub kanaku king mabilug yung pusu at kayabe ning pamag-ayunu, kiak kayu ampon lungkut. At gabakan ding pusu yu at aliwa ing imalan yu. Magbalik kayu king Ginung kekong Dios. Maganaka ya at mipnu king lunus. Mapibabata ya at tutuparan na sablang pangaku na. Manatili yang mamatawad kapilan man at e biasang mamarusa. Siguru ing Ginung kekong Dios, mikaduan ya lub at kayabe ning dakal a pupul ing bendisyun na kekayu ibie na. Kanita, iyain ku king Ginu alak ampon binutil. Tiupan ye ing trumpeta king babo ning bunduk ning Sion. Iyutus yu ing pamagayunu at maus kayung pulung. Tipunan yung miyabe-yabe ring memalen. Isadia la para king banal a kapulungan. Makatua kekayu lang ausan, anak kekayu lang tipunan, pati na ring sususung bingut. Agyang ding bayung miasawa, lakwan da lang bale ra, at sukat ing datang la. Ding pari king Ginu susuyu pilatan ning altar, at ning pasbul ning templo, paburen lang tumangis at manalangin. Ginu, malunus ka king kekang balen, e mu ipaintulut ing insultuan da kami at kailian ding aliwang bansa king kapamilatan ning karelang pamagsalita. Nu ya karin ing kekong Dios? Kaybat, ing Ginu pakit yang masabal king bansa na, karing memalen na malunus ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Tutuki ta ngan pu. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. O Dios ku, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul a lunus mu, asan mu lang kakung kasalanan. Linisan mu king sablang kakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Balu ku lang kakung kakulangan at ing kakung kasalanan. Parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mu keka ku mikasala. Depat ku itang e mayap king arapan mu, ini a matulid ing atulan mu ku. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung banal. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kapurian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Ginu, malunus ka, uling mikasala kami. Ginu, malunus Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios, ya na mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo, dapot alang-alang king kekatamung ikakayap, tinuring neng makasalanan ning Dios, ban kayabe na, maging banal tamu arap ning Dios king kapamilatan na. Anti na ning kayabe kami king obra na ning Dios, ipakisabi ming mayap kekayu, king e yu sa payalian kabaldugan ing grasya a tinggap yu keya. Uling ing Dios sasabian na, "Pekiramdaman da ka king oras a karapat-dapat kanaku. Saupan da ka king aldo ning kaligtasan." Makiramdam kayu, ngeni na ing oras a karapat-dapat, ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku, ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita i Jesus ngana karing keyang alagad, Ingatan yung e yu pagparangalan arap na ning balen ing nanumang dapat yung kabanalan para mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenayan pangablas king Ibpa yung atyu banua. Inya nung maglimus kayu king taung pakakalulu, e yu na panyabian. Makanyan ing daraptan da ring ipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Nung maglimus kayu, daptan yu ita sanang e na balu agyang ing matalik yung diling kakaluguran ban manatiling makalihim. Ablasan na kayu ning Ibpa yu king lihim manakit king daraptan yu. Nung manalangin kayu, e yu la pakiapusan ding ipokrita. Maburi lang makatalakad manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan ban kanita pakit la mu karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul, at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. Ing Ibpa yung king lihim manakit king kekayung daraptan, ablasanan na kayu. E yu la pakiapusan ding ipokrita neng magayunu kayu. Papakit deng makalunus la itsura, ban kanita abalu da ring tau king magayunu la. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Manimu kayu't manyukle neng magayunu kayu, ban kanita e ra abalu ring tau king magayunu kayu, nune mu ing Ibpa yung king lihim manakit. At ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan, ablasanan na kayu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Valentine's Day, e ke papakipate ni Apung Jason. Aku pa pu magumilya. Atsura ya lawe kanaku nandin. Kumusta kayu pu? Paki-greet naman pu ing kekayung kasiping. Happy Valentine's Day keka. Siguradu ku pu pota at siguradu dakal na ko ikit, minayday da la retang abu da king karelang kanuan. Minayday da la. Pagbigyan da kayu pu, e da ko ibawal i-mayday yu la reng abu king kanuan yu. Pero pakisabi pung mayap, nung atin pung migregalung, pablasang ikami pung pari, malangi pu ing Valentine's Day mi. Pakisabi pung mayap, potang atin pung migregalung chocolate o bulaklak kekayu, e yu no pu ma-mayday. Kabie da kekayu, akmulan yu no tambing, okay? Ba ing tayo na ke mu mamublema. Pota manintun keng ka-Valentine's Day mi. Panaun pu ning pamagayunu. At e tamu mu mag-ayunu ngeni king pamangan. Buri ku pung ianunsyu kekayu. E tamu mu mangilin ngening aldo ngeni. We will not only fast and abstain from eating what is prohibited, but on this very homily, magayunu tamu karing dakal a kwentu at dakal a amanu. We will only talk about, and even the gospel for today is very self-explanatory. Balu ku pu dakal mituran at dakal mengapakaili, mitiniman, keta pa mung dimdam ding amanung hipokrita. Pekagulisak ning Apung Jason, anding abak. Pakisabi mu king kasiping mu, hipokrita. Pakisabi king kasiping mu. Ala tang aliwang pisabian, nune mu, nung nanung kekatamung pagmasusyan, at nanung atin tamu, ban magmasusi king aldo ngeni. Pota, akit yu kening arap, we have nothing here but only ashes. We will celebrate this Valentine's Day, not with flowers. Magumpisa ngening aldo ngeni, bawal na pu ing bulaklak king pisamban. Bawal ing dakal kakanan, bawal ing manyaman a pamangan. This is how we will celebrate this Valentine's Day. Nanung atin tamu ngeni? Puru abu mu ing atin tamu ngeni. At e ta na pu kailangan ing dakal a paliwanag. Simple mu ing kabaldugan ning abu. Ngana ning amanu, ganakan mu tau, abu ka, at king abu magbalik ka. Repent and believe in the gospel. Deni ring amanung damdaman tamu, ing buri nang sabian, pakisabi keng kasiping mu, ditak na ka mu. Sabian mu keng kasiping mu, o, mengapakaili kayu. Ditak na ka mu, magbayu na ka. Agyang pang pikakalyan tamu at pitatakutan tamu, e tamu aling ading katutuan. Bat ka king abu at king abu magbalik ka. But the problem is, balu tamu magbalik tamu king abu. Pero e tamu balu nung kapilan. E tamu balu nung, which is why God is helping us today to remember that truth. E mu balu kapilan ka magbalik king abu. Inya didinan na kang pamikatagun, ban ibayu me ing kekang pangatau, bayu ka maging abu. Wa tutu, ngana wari ning Ginu ngening aldo, one day you will become ash. But I hope, God says, I hope maging kang abu, e uling mesilab ka king pamikasala, nune milablab ka king lugud. Not that you are consumed by the fire of sin, but you were aflame out of love. And the church leaves us with three practical tips. Secret no ning pisamban kanu reni, but they're not so secret. Didinan na katamu mung, kening makuyad a pamigunam ini, pisabian tala reng atlung practical tips a babie na ning pisamban, ban manatili tamung milalablab at makasadya king kekatamung pamaging abu. Ready? Number one. Number one is prayer. Mangadi tamu. Pakisabi king kasiping mu ngeni mu pa mu ikit king pisamban, pane kang sisimba. Pakisabi po, pane kang sisimba. E mu patse payabu ka at magsimba menging lalandi ka. Ot ngeni ku la ikit dening tau ngareni pisamban. Ana nga pun Jason nandin. Ot balamu mie tupad, ot karakal tau, nganang makanyan. Patse mu Ash Wednesday, ampo simbang benging makanyan, ordinaryung Domingo, baka-bakante la reng luklukan. Pero ing importante, atyu kayu keni, to remind yourself once again, to make prayer your habit. To make attending Mass a part of your schedule. At pota sanang mangadi ka, simple mung paganaka. E mu mu pangadi ing sarili mu. Pangadi mu retang taung malaut king lub mu. Detang taung e mu apatawaran, pati retang taung e da ka apatawad. Amen? Prayer is number one. Number two, kadua, fasting and abstinence. Mag-ayuno at mangilin. Simple mu, pasibayu, lawen ming maratna ing kasiping mu. Seryoso. At sabian mu kaya, bawasan mu ing katakawan mu. Pane kang atsu Lorenza, nga mu kaya. Mag-diet na ka, hipokrita. Sabian mu. Paganaka ku pu kekayu, we always justify our habit of neglecting this law on this day. Adwa la mu pung aldo reni king mabilug a kalendaryu ning pisamban, Ash Wednesday and Good Friday. It is a law enshrined in our canon law. Batas ning mabilug a Santa Iglesia. And no one is exempted. 14 years old to 49, to 59, bawal ing mangan labis ngening aldo. Only one full meal, except detang masakit. At bawal mangan karni. E mu na ja-justify. Bawal. Pati alak. Kaya ba ing alak, ha? Umpisan mu king pamangan. Umpisa ya pa ita. Pamangan. At nung itang pamangan, e mu na akontrol ing kekang katawan, ala na kang agawang mas maragul pa kesa karin. That is just the minimum requirement. E ka mamangan, panaral ya pu ini king sarili ku. E ka mamangan sobra-sobra. E ka mamangan makakarok king sarili mu. Lako ing sobra king bie, ban mikalugal ing maulaga. Amen? At katlu't katataulian, anting pamupus. The third is almsgiving. Mamie tamu at maging maganaka, lalu na karing alang-ala. Inya katataulian at pekaimportante, pakisabi king kasiping mu, e ka maimut, mamie ka. Maging maganaka ka. Pero minsan, makapagtaka, pero masyadu nang normal kekatamu, o e tamu mu aminan, agyu tamung maging maganaka kareng makwalta. Pero masakit maging maganaka kareng mas kalulu keka. E ku pu balu bakit makanyan ing kustumbri da ring tau. At natural na ita kekatamu. Mas agyu mung mamie kesa ketang atin keka, makatiman ka pa, kesa karetang taung balu mung mas mangailangan kesa keka. E ku pu sasabian na tuknangan yu na pu ing pamamie yu kekami, ngamung Jason. E na ke pu magumilyang masanting nung e yu ke dinan. Pero ing buri ku pung sabian, bayu pu sana datang ing pamangan king pisamban. E ku pu mamiling maski ninu, ne? Ala ku pung paturan. Bayu pu sana miras ing pamangan king pisamban, o kaya ketang bale ning kaklase mu, kapatad mu, kakaluguran mu makwalta, siguraduan mu pa mung pekanan me itang kasiping mung baleng mas mangailangan. Bayu miras king paring mataba na tiyan, siguraduan mu pa mung miyatdanan ne itang siping mung bale danupan. At palage ku mas matula ya pu ing Apung Ginu kekatamu nung gewa tamu ini. Ing Ginung manakit king e da akakit ding tau, yang manablas king gagawan tamu. Give consistently. Give extravagantly. Makanyan taya suyuan ing Apung Ginu. And then if we learn just these very simple practices, sincerely praying, patiently fasting, and generously giving, we will always be aflame out of love for other people. Wa tutu, milablab tamu't maging abu king katataulian. Pero uling peulagan mu nanung binye na ning Apung Ginung abu keka, king tauli, ibangun ne ning Apung Ginu at paulagan ne iting abu, ibangun na kang pasibayu king metung a bayung bie. Abe, pakamalan me ing kekang bie. At apakamalan me mu ing kekang bie nung mabiasa kang mamie. King katahimikan da pu ring kekatamung pusu, isadya tala ring kekatamung sarili king ritu ning pamamindisyun at pamipuk abu karing kekatamung kanuan, anting tanda ning kekatamung pamanisi at pamamangaku magbayung bie, manalangin, mangilin at magayunu, at mamie lalung-lalu na karing pakakalulu. Amen. Talakad ta pu ngeni at gampanan tamung ritu ning pamamindisyun at pamangiskus abu. Kakaluguran kang Kristo, aduan tamu king Ibpa ing bendisyunan na iting abu, a gamitan tamu anting tanda ning kekatamung kapanisian. O Ginu, panuanan me ing palpikasalang manyawad king kekang kapatawaran, at bendisyunan mu la ring sablang tanggap kaniting abu. Gampanan de sana iting panaun ning Kuaresma, anting pamagsadya king tula ning pamanyubling mebie, kambe ning pamanalangin, pamag-ayunu at pamangilin, at pamamie at pamagdapat mayap, lalung-lalu na karing pakakalulu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kapatad, king balang panaun, kailangan ta ngang manalangin, dapot lalung-lalu na kaniting panaun ning pamagsadya king pamanyubling mie. King balang panalangin ing ipakibat tamu, Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king balayan Kristianong makalaganap mabilug a yatu, ban lalu yang numabang king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king kapayapan ning meto yatu, ban maganap karing aldo reti ing kasaupan at kaligtasan a ibat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para karing makasalanan at malilili king dalan, ban magbalik la lub kaniting panaun ning kapatawaran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban milako lubus karing pusu tamu ing sablang kasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Yabe tala naman king kekatamung panalangin ring pakamalan at kakaluguran tamung masakit at ating karamdaman, pagkalub na sana ning Dios karela ing kapaldanan. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ipanalangin tala naman deng kapatad tamung meyangu na bie, detang meging mayap kekatamu, at pati na retang ala nang makaganaka karela. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung makapagbalik yang mitmung kapanaligan keka ing balayan mu, at sumuyu yang mitmung kalinisan at kalausan lub. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O tapat at malugud a Dios, kareting ain a darala mi arapan mu, pakiabe ming kabilugan ming kapagnasan sumisi, at gawang dapat kapaglarinan, at makapagbayu keka at karing kapara ming tau. Dapot balu ming ala keng sikanan nung ala ka, ipaintulut mung ing sakripisyu ning kekang Anak a lila nang sikanan, ing kekaming kainan, ing masugid ming panalala king sarili, king pangabuklat keka at karing kalupa ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king kekaming kapibabatan king kasakitan, sasaupan mu kaming mikatetagan sumupil king kekaming kayungyungan, king pamakitulad mi king kaluguran mung Anak a migpakasakit para kekami, ikakatula mu ing kapibabatan mi, at parangalan mu ing kayapan mi. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabing alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. O Dios ning upaya ampon sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo, a daratang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ya ing dalan a painturu king kapayapan mu. O Dios a Ibpa mi, mipalaut kami keka, dapot king kapamilatan ning Anak mu, binalik mu kaming pasibayu keka. Dinaun me king kamatayan, kanita mibalik kami lub keka, at akit mi ing dalan papunta king balang metung. Uli nita, pagmasusyan mi itang pamakisuta-kamtan nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, o Ibpa, ing pabanalan mu la reting kalam king ambun ning Espiritu mu, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, kabang tutuparan mi ing pekapanabili nang daptan mi. Atatandanan mi pa, kanitang benging bayu na dinaun ing bie na para kekami, kabang misulu-sulu la king apunan, kinua ne karing gamat na ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinwang ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Kayari ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan king kayapan mu. Binye ne ing kalis karing disipulo na at ngana: Wanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, dayun pupurian, uling king krus tumbanan, iligtas me ing yatu, uling king krus tumbanan, iligtas me ing yatu. O Dios a Ibpa mi, penibala ne kekami ning Anak mu iting waga ning lugud na. Pagmasusyan mi ing pamigaganaka king kamatayan ampon pangasubli nang mebie, at daraun mi keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakrifisyu ning pamakipagkasundu. Uli nita, aduan mi keka, O Ibpa, ing tanggapan mu kami sana kayabe ning Anak mu, at king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning kapasalamatan, katmuan mu kami king Espiritu na, a manulu karing anggang sugat ming panamdaman, pati na karing pamisasagsagan mi. Mananu na sanang iting Espiritu, papanatilian na ing pamakisanmetung mi kang Francisco ing Papa mi, kang Florentino ing Obispu mi, kambe da ring sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang tau. O Ibpa, bustan yu pu ing banal a kapulungan mu, maging tanda ne ning pamisanmetung at maging dalan ne ning kapayapan mu. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti, talakad makapadurut king lamesa na ning Anak mu. Tipunan mu la naman sana king ganap a pamisanmetung ding taung miyayaliwa lahi, salita at kabilian king bie. Tanggapan mu la king kayarian mu ring kapatad ming meangu na bie, ngening matudtud na la king Ginu, at ding sablang memuna keti king yatu, ika mu bukud ing makibalu king kasalpantayanan da. Ban kagum ning Nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, i San Jose ing esposo na, ding apostol ampon sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangkete ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan at tiwala king Dios a manaya king pamagbalik lub ta keya, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus la lang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing lupa ning kapatawaran at pakalulu ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, dimdam ing aus ning kekang Anak a magbayu kami, at maging balayan mu malaya para keka at para king metung at metung. Bustan mung iting Eukaristia, ibie na kekaming sikanan, patibe at pasagiwa king matbud ming lugud, ing mamatawad a e susukad, ing munye e magkuenta. Katmuan mu kami king sarili mung masabal, para karing pekamalati ming diling kapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Karen pung daratang a Biyernes pu, king kilub ning Kuaresma, ala ta pung misa keni king kekatamung pisamban, bagkus atin tamu pung pamag-estasyun king dalan ning krus, kareng kekatamu pung makatutuk a barangay, balang Biyernes mag-umpisa pung alas 3, at kayari pu ing estasyun, ing banal a misa, king bisita na pu ning barangay a makatutuk. Malyari ko pung kuma kareta pung programa at schedule ning Kuaresma, at malayaldo king arap na pu ning kekatamu pung opisina,